man bandu kerina. Moria kekelengen kami i bas Tuhan, semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, seh i bas paksa enda jadi gegeh guna banci sipakeken i bas kita ngaloken ras merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. E maka, i bas kita ngaloken ngerenungken kata enda, gegehta tetap bersumber i bas Dibata nari, ula kita lupa mindo gegeh e i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami i bas lias ate Bapa si nemani kami. Pengasup kami erbelas, pengasup kerina anak-anakNdu ngaloken ras ndalankenca. Kesah Si Badia si mimpin kami, Tuhan, dingen si masu-masu channel YouTube kami enda gelah erbelangna beritaNdu si meriah, ernanamna akap kalak si nterem i bas kehadirenNa. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Moria kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, erpalasken kitab 2 Korinti pasal 8 ayat 1 seh ku bas ayat si peenemken. Kata enda iogeken kami man banta kerina. O senina-senina, ate kami gelah ietehndu kai si enggo ibahan Dibata arah lias ateNa nandangi perpulungen-perpulungen si i Mekedoni enda. Perpulungen-perpulungen e enggo iuji alu mesangat alu kiniseran-kiniseran si inanamina. Tapi keriahenna si simpar dingen kemusilenna si la teralang e erbahanca ia melumbar mere tempa-tempa ia bayak. Pang aku ngatakenca maka perpulungen e enggo mere asa ngasupna, lebih nge pe asa ngasupna alu ukur ersuruh. Alu meseksek ipindona man kami gelah ibereken kesempaten man bana guna ikut muat bagin i bas nampati kalak Kristen si i Judea. Labo terjeng si iarapken kami e saja, si pentingna e me iendeskenna dirina man Tuhan. Jenari alu peraten Dibata iendeskenna pe dirina man kami. Ngidah si e, e maka ipindo kami man Titus gelah ia mulihken dahi kam, guna nerusken dahin keleng ate si enggo ibenakenna, e maka idungina. Enda me Kata Dibata si enggo iogeken kami man banta si jadi palas perenungen i bas PA Morianta minggu enda, alu tema Ernanam ku Sekelewet. Syalom ras damai sejahtera man kerina Moria-Moria hebat. Moria-Moria tangguh di dalam Tuhan, Moria-Moria si dem alu keleng ate si rehna i bas Dibata nari, jadi identitas si jelas i bas kerina orat nggeluhta. I bas kita memasuki PA Moria minggu enda, sada kemalemen ate man banta gelah tambah pemetehta, tambah semangatta, tambah keriahen ukurta, tambah kemalemen ateta i bas ndalani kegeluhenta enda. Arah ja nari akapndu sidat e kerina senina Moria, arah kuasa Dibata, arah kiniteken si turah i bas dirinta, lako banci geluhta tetap ipelimbarui Dibata. I bas kita memasuki PA Morianta minggu enda, sada hal si perlu sieteh tentang dirita e me kapen. I bas nampati. Adi lit penungkunen man banta, enggo nge kam pernah nampati? Pasti jawabta kerina enggo. Penungkunen si peduaken. Enggo nge jadi sada keriahen kal bas dirindu, kune lit si man sampaten, mis kam ikut muat bagin? Enda perlu perenungen. Engkai maka bage ning kami senina Moria, adi nampati ndai kerina kita enggo pernah nampati. Tapi i bas nampati e terus-menerus sepanjang perjalanan kehidupan kita, nampati e labo lit istilahna ngadi ras cukup. Tapi terus lit lalap si man sampaten. I bas kita nampati secara terus-menerus e, apakah enggo jadi keriahen ukur man banta ntah lang? Adi enggo jadi keriahen ukur pe perlu kita tetap ipelimbarui gegehta, gelah ula sempat kita ngelabuh. Agar kita jangan sempat bersungut-sungut, agar kita jangan sempat gara-gara memberikan bantuan dengan perbuatan kasih, kita sudah merasa jemu dan lelah. Firman Tuhan enda mengingatkan kita. Kai dasarna maka banci i bas nampati e menjadi keriahen ukur man banta? Kai dasarna ketika kita meminta orang lain untuk dapat mengingatkan kita agar kita bisa memberikan bantuan? Tentu dasarna mari kita kembali ke perikopta. Perpulungen Makedoni e me kapen perpulungen si mindo man Paulus, gelah banci min ia ikut muat bagin guna nampati perpulungen si lit i Judea. Ini luar biasa. Jaman genduari adi banci ngelak jelma i bas nampati e. Lit ka deba begina pe pura-pura pasek, pura-pura tidak tahu adi kin nampati kataken. Tapi sisi lain tergerak ka nge ukur Moria e i bas nampati. Perpulungen Makedoni enda, i bas ia mindo muat bagin guna nampati perpulungen Judea, labo erkiteken bayakna ia. Tapi perpulungen e dalam situasi sulit. Perpulungen e iuji alu kiniseran-kiniseran si cukup mesangat. Ini bisa kita bayangken senina Moria. Adi mesangat kiniseranta nggeluh, la palah lebe mesangat dingen mekelek kiniseran e. Sitik saja lah gia lit kiniseranta teridah tergejap kal i bas penampilen kegeluhen Moria. Langsung teridah bas ayona berjut, lanai semangat, PA pe la ikut, ertoto pe la, rende pe lanai lit semangatna ras si debanna, berjut, mengeluh, kelsehen. Tapi orang yang sudah mengenal Tuhan, tapi orang yang sudah hidup di dalam Tuhan, orang yang sudah berjalan dalam iring-iringan iman yang menyertai hidupnya, kesusahan, penderitaan, labo e kepeken erbahanca bene keriahen ukurna bagi perpulungen Makedoni ndai. Labo e dalinna maka ia la muat bagin i bas banci nampati kalak si deban, karena iman yang berkata, iman yang tumbuh, bahwa mereka mengenal Tuhan, tidak kekurangan dalam hal apapun ketika ada keinginan untuk memberi bantuan, nampati ras memperhatiken kalak si deban. Iman yang bekerja, iman yang berbuat, iman yang hidup. Kerina enda teridah i bas oratenta, nuduhkenca bahwa kerina si ilakoken perpulungen Makedoni enda palasna emkapen i bas ia nampati perpulungen e, palasna i bas nampati e labo untuk mencari pencitraan diri, tapi palasna e me buah iman. Tandana lit buah kiniteken e teridah kin. Teridah i bas kai salah sadana banci ia ngelakoken dahin tiga tugas panggilan gereja e me erdiakonia, nehken dahin kekelengen. E dampakna i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Jadi kata enda mereken sada usihen man banta. Perpulungen Makedoni ngelakoken sada dahin erpalasken buah kiniteken. Buah kinitekenna enda ilakokenna alu nggit nampati. Nampati enda banci silakoken erkiteken kita mendengar dan turah jiwa empati dalam diri kita. Em si erbahanca erburak-burak ukurna, lako banci nampati kalak si lit i Judea. Jadi kita i bas konteks si genduari kekelengen kami, rusur kal kita ngataken, baik i bas keadaan suka dan duka, rusur sikataken, erkinitekenlah man Tuhan, reh kam ku perpulungen, dahi Dibata, ertoto kam ninta. Tapi ulihna enda kerina, apakah kita enggo ernanam ku sekelewetta bagi kata tema Moria enda? Kita belajar dari perbahanen perpulungen Makedoni, ikut muat bagin i bas nampati Moria GBKP, melala kal baik secara organisasi, baik secara pribadi, bage pe i bas keluarganta masing-masing, nampati enda bahanlah menjadi jiwa keluarga kita, jiwa diri kita. Kalak si man sampaten e ku ja pe kita lawes i bas doni enda lit lalap si man sampaten. Tuhan mau kita melakukan satu hal yang berguna bagi orang lain, ernanam min kehadirenta man kalak si deban. E maka arah kata enda selaku Moria, perlu sipeturah i bas dirita i bas nampati e ula jungut-jungut. Enggo ka nampati pe lang, tapi rananta lit enda man beginken ras aluken kalak. Reh kalak mindo penampat man banta, la ka bo banci sibereken kai si pindona ndai, tapi kata-kata yang begitu berat untuk mereka bawa pulang dari diri kita. Ula min sempat bage, tapi uga maka arah kata enda senina Moria, erturah ukur, ermeriah ukur, i bas kita banci denga muat bagin i bas pelayanen e. Uga carana? Tumbuhkan iman yang kuat, ras pe miliki jiwa semangat untuk ngelai, melayani, gelah banci enda jadi sada identitas si jelas man banta. I bas kita nggit ikut dalam pelayanen e, berarti kita ikut erberita kerna Dibata man kegeluhen kalak si deban, termasuk man dirinta secara pribadi. Alu bage senina Moria, i bas kita nggit nampati enda, terlebih dahulu Tuhan memberikan bekal kepada kita untuk mampu kita memberikan pelayanan kepada orang lain. Bekalta enggo lit kerina bereken Tuhan. Kenapa bekal itu sampai detik ini kita tidak tahu ada atau tidak? Erkite-kiteken jarang sipakeken. Jarang kal sipakeken bekal yang Tuhan berikan itu. Terlebih-lebih i bas nampati, e maka tempa-tempa la lit siakap gegehta. Tapi firman Tuhan si menjadi PA Morianta minggu enda, njemba kita, mengingatkan kita Moria, menjadi identitas kegeluhenta, menjadi orat kegeluhenta kerinana, i bas kita berguna ernanam man kalak si deban, menjadi perayakenta, guna siwujudken sebagai bentuk yang nyata di dalam diri kita. E maka i bas nampati e ula jungut-jungut, ula kecewa, ula kelsehen, tapi peturah keriahen ukur ras rasa bersyukur kepada Tuhan, karena Tuhan masih mengizinkan kita untuk bisa memberikan apa yang boleh kita berikan kepada orang yang membutuhkan. E salah sada bentuk ernanam. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit enda dalam bentuk sharing dan aksi. Ogeken kami si pertama. Tep-tep Moria banci nuriken kerna kai-kai saja dahin pelayanan si enggo ilakokenna. Sue ras sasaran pelayanan GBKP e me, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Kai tantangen ras kai ka ulihna? Moria GBKP tentu salah sada lebe, maukah kita memberi diri lako banci mendukung pelayanan i tengah-tengah gerejanta? Alu kapasitas ras kemampunta, pasti jawabenta mau. I bas kita nggit muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan GBKP enda i tengah-tengah gereja si ikelengi kita enda, kai bentukna? Contohna, aku ikut usur ras tim PRT. Waktuku sada minggu enggo kubereken enda khusus untuk mendukung, mendampingi tim PRT. Bila dibutuhkan itu, aku sudah menyediakan waktuku ninta. Sebab seh kal kuakap enda jadi sada kemalemen ate adi banci denga aku ndahi-ndahi teman-temanta si perlu sikunjungi ninta. Tapi ketika itu kita lakukan, semakin banyak jiwa-jiwa yang rindu datang kepada Tuhan. I bas kita mengunjungi temanta ndai, kita enggo mbere diri ras waktuta. Nterem perpulungen e meriah ukurna ngaloken ras pe ikunjungi. Tapi tantangen lit ka nge enda sihadapi. Kai tantangenna? Megati enda, i bas tantangen i bas kita ngelakoken perkunjungen e. Melala kang enda cakap si man beginken. Kita si ngelakoken perkunjungen e, kita si megi-megi. Seolah-olah cakap e megati erbanca kurang semangatta untuk melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Itu segelintir tantangen. Tapi amin bage gia, setiap pendahin i bas ngelai dahiken dahin Tuhan, pasti lit nge tantangenna. Tapi bukan berarti kita mundur, kita tidak mau. Tantangan itu biasa terjadi untuk membuat kita semakin dibentuk, semakin kuat, semakin setia i bas ndahiken pelayanan-pelayanan bagi si iarapken Tuhan man banta kerina. Bage ka pe poin si peduaken e me aksi. Mpepulung keriahen ukur i bas mereken diri guna ngelai. Umpamana, notoken temanta si sakit, ndahi temanta si ngonce-once kinitekenna, nampati teman si perlu penampat ras si debanna. Mari sipepulung dingen silakoken gelah reh ulina ku lebe wari enda. Enda kari banci nenndu, nande Alia, kai aksina, nande Sere, kai aksina, nande sianu-sianu, kai aksina, turiken. Enda sada penyemangat aksi guna banci silakoken. Ula kari tulis ngenca, tapi la lakoken, e la aksi gelarna. Tapi e nipi-nipin. Tapi aksi itu dilakukan. Enda me ia perenungen si banci bereken kami untuk bahan PA Morianta minggu enda. Ayo Moria, dengan semangat yang Tuhan berikan kepada kita, sitambahi bahanta enda, kita doakan agar kita menjadi pelaku aktif dalam mendukung pelayanan di GBKP si ikelengi kita enda. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Kataken bujur kami, Tuhan, Bahan maka kataNdu e jadi penyemangat jiwa raga kami. Gelah banci i bas ngelai nampati menjadi identitas si jelas kal man kami kerina. Sebab melala kal titipen kekuatan, kemampuan untuk bisa ngelai i bas kerina geluh kami anak-anakNdu. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.